Hallelujah. Tuzing tiang zong Bawipa vel kan hmuh ṭhan caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. I tuzing Pathian bia van zoh hna usih ti ka duhmi cu Matthai dal sarih salai. Matthai dal sarih i caang 15 in caang 20 tiang kha kan zoh cang hna lai. Matthai dal sarih caang 15 in caang 20 tiang si lai. Nal profet kha i ralring hna u, nan sin an rat ahcun tuu bantukin an i umter, sihmanhsehlaw an chunglei cu cenghngia hrang an si. Annih cu an theitlai khan nan rak hngalh ko hna lai. Khohmung nih mitsur thei a tlai bal lo i saimuhling nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dammi thingkung nih thei ṭha a tlai i kungchia nih thei ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i peih an si tawn. Cuticun nau profet hna cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai. Karen Thiang Bawipa thar thluachuah rak pe ko seh. Atu kan nunnak vawlei hi hlennak a tam taktaknak khi i titernak a tam taktaknak, hrokhrawlnak a tam taktaknak hmun ah kan um. I a cheu cu ti scammer an ti hna i Mirang cu mu scammer ti cu mi hlen hmang kan hna maw? An tam tuk i nai ralrin lo ahcun na tangka siseh, na na ID siseh, nangmah na konglam vialte kha fir i hman i cuticun na nunnak hi tampi an in hrawh khawh. Voikhat cu ka hawipa pakhat kha an rak hlen ve i Africa lem a si kha an rak chawnh i ah nei miak tuah tu ni cu thonghra bak na poh tiah an ti i ai nuam kho tuk i thonghra van poh law na poh cang kuat kan in duh natin kan in kuat hnga ding ahcun na bank information kan in herh lai tiah khan an ti i a bank information cun hello an ti an rak ti thong khat rak kan kua hmasa law an ti thong khat rak kan kua hmasa law mah khan na bank routing number ka theih lai i mah khan thonghra kha kan in kuat than lai tiah khan an ti. Ani nih ai rak zumh sual le ai zumh sual i a rak a va kal i Walmart cu a va kal i Western Union bak in cun cuka an rak chimhmi hmun ah khan thongkhat cu a kuat hna. A kuat hna i zei thonghra cu ra hna sai lo. Hlennak lawng te rak si ko cu kha. Nai ma kha a rak i zumh sual mu, a rak i zumh sual. Kha. Atu zong khi nai ralring cun na email ah khin tampi um lai, na Facebook zong tampi um lai. A taktak khi lo lai tahchunhnak ah nai te zong kan jan ti ni ka hmuhmi cu ka email ah khan ah na email ho nih ningcang an rak lut he a rannak na password van thleng timi kha a rak lut. Mah cu Gmail in a rami bak khi lo. Mu Gmail okay, header zong khi si everything kha lo ti na tha ta a email a source khin zoh ah khan cun khoi ana rat in hmuh kho lai. Nan khi a cheu cu maka thleidang an thiam lo, an thiam lo caah khan ei ho ka password pe fir in tim hi an ti i password thlennak an hme an hme le maka password kan thlen ti an rak ruah natin maka Gmail nih an rak tuahmi si lo, mihrokhrawl nih an rak tuahmi si. Na password a hlun kha an hamsa cu a thlen ahcun na password a hlun le a thar kha ti hau i maka fawi tin na password an lak khawh cang, na email lak khawh cang cu a fut cang, na email lak khawh cang ahcun na bank zong an lak khawh cang si maw? Na email lak khawh cun a dang khi na login information tampi an rak fir khawh cang. Kai chim duhmi cu hi vawlei cung hin mihlen thawi a tam taktaknak ram ah kan um mu, vawlei ah kan um. Ca nai ralrin lo ahcun fak piin harnak na tong kho. Nain na tangka fir duhmi le na ID fir duhmi nakin ṭih a nung deuhmi scammer um timi tuni a chim ka duh. Cu scammer cu an si? Na thlarau rawhralnak le an kalpi tu tu hna hin si. Thlarau, na thlarau mu zungzal hell mei ah an thlakpi khotu hna biaknak deu hei ti ko sih, now prophet kan cu thiang te now prophet hna hi an si te mi kan i ralrin bak a hau, kan i ralrin bak a hau. Cu cu Bible ca ti ko cu now prophet kha i ralring hna u ti, i ralring u. Zeicahtiah kan ralrin a hau, a ruang cu an um caah a si, an um caah a si. I ralring u mu. Nan thinlung ṭha tein veng u mu. Zeiruangah vawlei cung naa prophet an um. Satan party an rak um ve. Pathian a hmanmi a sal te an um ve bantukin Satan pa nih a rak hman ve mi a minung khan rak um ve hoi ai. Cucaah kan i ralring lo ahcun biaknak a hmaan lomi mu zumhnak a hmaan lomi chungah a kan pilpi sual lai ti kha a si. Im hi cohlan a har ngai. A ruang cu minung tampi nih khin mi khi zumh kan duh hna cu tam deuh hi cu mu. Aho poah khi an ṭhatnak hi i lak hi kan duh ve cu. Ho poah khi zumh hi kan duh ve hna. An chim hi a hmaan ko, an chim hi a ṭha ko, an chim hi mu zumh awk tlak si ko ti kha ho poah khi a ṭhatnak lei khin hmuh kan duh mu. Nain aho poah hi zumh awk an ṭha lo. Kan ngakchia kan nulepa nih a kan ra a kan pek tawnmi cu te kan inn pawng ah khin ice cream truck ai ai hel tawn cu mu tu du du tu du tu du tu du tu tu du tu du du tu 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 ti te kha na theih ko lai. Bak ice cream truck hin nan sangah khin ai hel tawn lai mu. Tu le chan an hmang te bak ka thei ti bak lo. Kan mah lio khan cun kai rak than lio khan cun kan kan rak i nuam tuk cu. Ice cream te kha fang khat fang hnih te va cawk khawh si. Kan nu le pa an ti pengmi cu te kha i ralring a kan ti lengmang. A ruang cu ice cream truck a zuar takmi man si mi hrokhrol mu mi hrokhrol nak chia fir khomi an si kho. Ca khan nangmah lawng na kal lai lo, na ul te nan kal lengmang lai ti khan ka nu nih khan ral in a rak pek lengmang tawn mu. Cu a hmaan tuk cu mi an um tak cu mu ven pi na le free ice cream na ti ma kha nak chia cu na theih ko cu ice cream le mithai cu an duh tuk i an rak la le kha motor cung na kai lo rak i thim a chim an rak ti an rak kai i lo diam in an rak tlaih hna cu. Kha kai chim timi cu vawlei lei bantuk mu mam tuk an um caah khan thlarau lei zong hi an um ve ti chim timi cu thlarau lei zong ah hin mu hrokhrol hi kan ti hna maw mi dep ti hi an rak tampi an rak tampi. Mathai a ngan 24 a hme 11 van ta hmanh seh. Mathai 24 a hme 11. Cun a ti, nau profet tampi an chuak lai i mi tampi an hlen hna lai a ti. Jonah mi ti a nun khun ti si ahcun khi mi tlawm te an si lo. Kutdong rian mi tampi an ti. Nau profet tampi an chuak lai ti. I tampi kha lam an pialpi lai a ti. A thong thong in a million in atu hi atu bia ka chim cuahmah lio zong ah hin hmun dang ka dang ahcun nau profet kha bia an chim ve i mi tampi kha an hruai hna. Johan cu a ngan pali Johan cu pakhatnak ngan pali a hme pakhat van zoh cuahmah usih van zoh ṭhan usih. 1 John chapter 4 verse 1. Ka ti ka fale hna thlarau kan ngei ai timi poah kha va zum hna hlah u a ti. An ngeihmi thlarau cu Pathian sin a rami a si maw si lo ti kha va hlethlai hmasa u. Zeicahtiah prophet deu kha vawlei cung a kenkip ah an kal cang ee a ti. A biapi tak. I ralring u a ti. Caah ka hin Matthew zong si, ka hin Johan zong siseh, Paul zong i ti lai, Peter zong hi hi kong ralrinnak hi a hmun kip ah a kan chimh. Zoh law zit le tlawmte te bal lo he mu a kenkip a te tampi te hmun kip ah an um cang ee te ca kan i ralring a hau. Khatalei ka chim si ahcun ti hi nau prophet hna hi a kenkip an um caah hin TV or tu cu TV kan zoh lem ti lo. Natin online hi ti ko si online i thawngtha chimmi paoh kha pom awk tha ti lo. Biachim a thiam tukmi pa, biachim a thiam tukmi nu, ngeih a nuam ngaimi pa, ngeih a nuammi nu, so that thil khuaruahhar healing zong an tuah khawh men lai, miracle zong an tuah khawh lai tiin cu bantuk khuaruahhar thil an tuah ruangah khan Khrihfa ṭha an si hlei lo. Khrihfa dik an si hlei, a ding an si hlei lo. So online na ngeihmi paoh kha nai ralring hau. Ca na relmi paoh kha nai ralring hau. Aho ca na relmi si. Cun pastor kip zong kha nai ralring hau. Nai ralring hau. Cu ruangah a cheu pastor evangelist a cheu an luhter lomi zong khi a caan caan ṭha ko ka ti. A ruang cu evangelist paoh zong hi an hmaan thlu ve lo. Hi kha kan pastor nu zong hi aho paoh thawngṭha chim a ter a sanh hna lo. Hi khan amah lila nih missionary i a thlahmi hna, mission tangka a kuatmi hna hmanh hi hika pulpit hi fawi tein a pe duh hna lo. An rai a cheu cu anmah Karen pastor zong a dang don ra ve cu mu bu dang in ka dang an ra ve le ah caan rak kan ve caan rak ti ve cu mikhi le ngah lo te. Hika cu Bawipa nih chiti a thuhmi Bawipa nih onhmi hna lawng ka chim tawn hna. Bawipa nih chim nawl a ka pek caah nan duh le tehte nan khang kho te thawngtha chimnak caan zong an pe hna lo te. Dik te la khi fence ka maw hau hau ka ka tha ten a ven tha ten a ven. Arong cu nunnak le thihnak bak cu cu na zumhnak hi chikkhat in na pil suah ahcun lam na pil suah ahcun khan kan chim ai pehtlai tong cu lam a kau lam a bim cu lamkau luh duh hi a fawi te cu unau hna lamkau a kan lem hi an fawi te cu ca lambi na zulh cu ai minung pakhat nih lamkau an pilpi cu ṭihnung tuk cang cu ca khan thawngtha kip kha cohlan awk a ngah lonak kha si kha kan hnu thla May August August thla ah khan mino cawnpiaknak kan va tuah i cu i an pastor pa nih cun a rak ka don i bia kan i ruah ya timi cu ah kai chir tak ka ti ya ka ti kan hnu zarh kha Mizoram lei in um khi Pathian rian mi pakhat a ra i nan pulpit hi zaangfah na tin rak kit ve ko tlawmpal te Pathian bia siaherh tukmi chim ding ka nei tiah khan a vun ka ti oh mu cu ma tluk cu a kan siaherh cu ka ti le ka hei onh te ka hei onh ni natin ani nih khan cun tangka tangka mu hmuh duhnak le tangka fundraising lawng te ka chim zei thawngtha zong chim lo te kai chir khawh ning te a fapa Bible siang kai mi ka pa ka pa ka fa nih a ka sik tiah tha tin a background a hlat ta lo zei mi mi dah si zei dah rian a tuan mi si zei dah a chim duh mi si mah hlat ta lo put cun na pek te ka ka kai cawn bak ka ralring bak ca hmai le cun te ca kan pulpit mu kan biakinn zong hi event zong hi a therhernak zong kum ti ka chim ka duh i mu cun a bik in nangmah zong kha nai ven a hau mu aho sin aho dah na zulh mi si aho thawngtha na ngeih mi si aho ca na rel mi si kha a lar mi paoh le zapi nih an or mi paoh kha a hmaan mi si bal lo mu lamka zong cu zapi nih zulh mi si ko cun a hmaan lo cu. Cun nau prophet kong a har tuknak pakhat cu mi a si. Nau prophet an si ti na thei colh lai lo. Ai thei colh lo. Prophet a dik bak an lo ve ko lai mu. Pathian mi hmanmi bak an lo ve ko lai i van thleidan a har taktak khi si. Cu lungah cu man law va kir ṭhan si Matthai ang pasi khan zeiti kha nan sin a rat ahcun ati tu bantuk an i umter lai ati. Tu timi cu Khrihfa ṭha Khrihfa ṭha an si ko lai te Khrihfa ṭha an lo tuk lai te nain chunglei cun cenghngia hrang an si ee ati. Cu tikah thleidan na her ngai lai mu kha ni caan ah tinzo ahhin cun Buddhist pawl le Muslim pawl le biaknak dang kha cu okay fawi te kan thleidan khawh hna. Hika now prophet timi kha khi biaknak dangpi a chim duhmi si lo. A chim duhmi cu Khrihfa timi biaknak chungah an um ve lai. Bible ca nih kan ve lai. Thawngṭha an chim ve ko lai. Nain chung lenglei khin cun Khrihfa dawh an zo ko lai. An aw zong nem ko lai. Maybe. An thawngṭha chimmi zong ngeih nung ko lai nain chunglei ah khan te cenghngia hram bantuk an si ee te. Kha. Satan pa khi kan mitthlam ah cun na cuan ve ning si na mitthlam Satan pa cun na cuan ning si van ka chim tuah ko. Tihnung pi khi ma si muichia pi khi ma mu a mui pi le nak pi le a ki sau pi le mu maybe pitchfork kan te ma ma thei lo mu mah pi ken in khi ma rat hna ra balo te chathiang te. The devil disguises himself as the angel of light te. Satan pa hmanh hi ate a ceu tukmi vanmi bantukin ai langh tawn e ate. Cucaah a timi cu te a pehmi cu cucaah amah a sal hna zong cu ate servants of righteousness in ani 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 thup ve lai te mu ani khuh ve lai mu chim duhmi cu Khrihfa ṭha bantuk an lo tuk lai ee ti ka si. Khrihfa ṭha an lo tuk lai, an lo tuk lai. Satan pa zeitik hmanh eh kha ka min ah Satan ka si he na dam an ti lai lo cu. Kha ka cu na prophet ka si na dam an ti lai lo. A nal tuk lawng khan ho minung tampi an hlen khawhnak si cu. Thleidan a har tuk caah khan si mu. Cucaah mu khatalei ka chim si ahcun na prophet he mu mikum a thiam ngaimi an si lai. An an hruk eh zong kha zoh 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 dawh ngai an si lai. An sam tuah ning zoh dawh dawh an si lai. An biachim holh le zong kha ngeih nuam ngai lai. An ziaza zong kha maw an personality zong kha a ṭha ngai lai. Nain an bia an chimmi le an nunnak kha ṭha tein na zoh hau ti. Cenghngia hrang an si an ti. Chim duhmi cu lenglei in cun mu Pathian caah kan ṭuan an ti ko nain chunglei cun anmah ca lawng a ṭuanmi an rak si. Lenglei cun heh tiah thawngṭha cu an hmang ve ko nain an i tinhmi cu maybe tangka a si, maybe power a si, dirhmun a si kho men, mu mi hman an duh kho men. Cucu kanmah Laimi zong ah hin kan tampi lo maw? A cheu pastor hruaitu tampi he ngaihchia ngai simi cu mu. Pathian sal tak an si lo. Mi ka chim ah hin a fak ngai, a har ngai, keimah chim zong a har ngai. Natin an si bak lo. An si bak lo. Zeiruang ah an nunnak zawn law Pathian pennak maw sak an timh deuh, anmah pennak dah sak an timh deuh. Ṭha tein na cuai thlai si ahcun tam deuh hi cu amah pennak hi si ko. A cheu pastor cu mu an pastor sinak kha thlah an duh bak lo. A ṭhangchomi, a ṭhantharmi, Bible siang kaimi dang zong kha hmunhma pek an duh bak lo. Mi tu an doh hna. I an dohnak hna a ruang cu now prophet an va ven duh hna lawng si loin anmah kha now prophet an si caah anmah le mah ven in duh caah a si. Cucu na ruat bal dak maw? Cu tikah a cheu cu Pathian thawngṭha chim ko zongah hin thil dang pi hna an chim lai. Ram hruainak kong an chim lai. Politic kong an chim lai. I politics hmunhma a ngei lo tinak sun na ti kan mu. Mah lawng te an thinlung ah hmunhma a lak. Cucaah zeidah kan thleidan khawh hna lai a ti. Thleidan cu an har ko lai tein thleidan khawh cun si ko a ti. Zeidah kan thleidan khawh hna lai? Bawipa nih kan tahchunh a kan pek i ti. A hme hlei ah annih cu an theitlai khan nan hngalh ko hna lai ti. An theitlai a ti. Khuahmung nih mitsur thei a tlai bal lo i saihmur hling nih theipi a tlai bal lo. A ngan a dammi thingkung nih thei a ṭha a tlai i a kung chia nih theitlai ṭhalo a tlai tawn. A ngan a dammi kung nih theichia a tlai kho lo i a kung a ṭha lomi nih thei ṭha a tlai kho ve lo. Thei ṭha a tlai lomi cu hau i mei chung i peih an si tawn, a ti. Cuticun na profet hna cu an theitlai khan na hngalh ko hna lai, a ti mu. A tawifiannak cun ti thingkung lo ko hmanh na selaw mu thingkung a nung ma si a thi mi a si ti na hngalh khawh ahcun a thei na hmuh lai ti kha si mu. Thingkung khi zoh ah khin cun zim tuk thingkung si kan thei kho lo cu a ngai ngai te cun mu. Atu zong khi khuasik caan ah khin thingkung khi a hnah le mu a thei a tla dih na thei kho lo cu zoh ah khin cun thingkung na hei ti ko lai i zem nung thing na thei kho lai lo. Nain velo spring thal a van can tikah khan cun thei kha van tlai e mi cu apple thingkung a si ti na theih khawh lai mu. Meithei mu thing a si lai, asilole orange thing mu khan theih khawh a si. A thei lo in cun hohmanh hi a cheu cu nan si men lai, a cheu cu thingkung hi nan hngalh tuk le nan theih khawh men, zoh bak nan theih khawh men lai. Zapi caan cu kan zoh kan thei bak lo cu an thei dih tlawng kan theih khawh cu ka chim duhmi cu mah bantuk a si ve te Bawipa nih mu. Te zoh ahcun thingkung lo dih ko e te zoh ahcun Khrihfa lo dih ko e tin nan caan sau deuh na zoh na ngiat na ngiat hna i an theitlai nih khan zei bantuk minung dah an si timi hi a fianh te ko lai e tiah a ti mu. Kha cu zeitindah kan theih khawh hna lai? Number one, an cawnpiaknak in mu, an cawnpiaknak in, an cawnpiaknak hi Pathian bia an hman ve ko lai natein Satan pa zong cu Pathian bia a koih lengmang ve cu. Ca Pathian bia hi nangmah in na hngalh hmasa a hau. Nangmah Pathian bia fek tein nei but lo si ahcun mi thawngtha lawng te deh pek ahcun hi pi pen ma si lai het khi an kalnak paoh na kal ve lai mu, ti a luannak paoh na luan ve ko lai. Ca Pathian bia hin fek tein kan um hi a biapi tuk. Marong thawngtha na ngeih tak khin zei thawngtha dah an lakmi, zei Bible cang lakmi tha tein na zoh in na rel lengmang hi a biapi tuk mu. Pathian bia cu an cher ve ko lai cu nan khan an kuih kho kha rak fawi tuk caan tha te dang mah zong kha Pathian bia chungah na pil a hau timi kha chim ka duhmi cu si mu. Kha na dirhmun a feh lo khan cun zeikip ah khan na tlu ko lai, zeikip na tlu ko lai. Ca Bible ca he ai kalhmi tampi a cheu cu a them kan thei kho lo. Zeilawng Bible ca kan rel lo caah a si. Ca Pathian bia kha number one nangmah nih na hngalh ve hrimhrim ka herh timi zong kha van chim ka duh mu. Kha Tulo cawnpiaknak cu mu khuaruahhar bak si ko. Voikhat cu kan naunu pakhat a rak ra ve i anih kha nu le pa anih kha nu le nu pa le pa i ṭhitumnak kong kha an cu hi Khrihfa kan si kan cohlan khawh ko lo te. Ya Pathian nih dawtnak pei si ko i ya nu cu nu kan dawt cang zeidah pei pa kan dawt cang dawtnak cu pei ti khan a van ti i mah khan kei nih khan a si khawh tung ka van cawnpiak ka van cawnpiak i mah khan a van timi cu well na ka cawnpiaknak zawn te kha te pastor dang nih cun tin pe a leh cu a van ka ti i khu a har tuk ya zei pastor hme nih ka ti i hi kan piah lak te online ka piah i anih kha online pastor pa rak ngai mit um rua le cu an pastor pa cu gay pastor a rak si. Cucaah khan a thawngtha chimnak paoh ah khan anih cu Bawipa nih nu le pa nu le nu pa le pa i duhnak kha a cohlannak kong kha a chim i cu tikah a thiam ngai ve, a thiam khawh ve ning hi a va kal le Greek word ah kan va kir ahcun ti khi si ve. Greek word kan va kir ahcun mi a chim duhmi si lo, Mirang pawl nih mu Bible ca an leh ning kha a palh deuh caah a si ti khan anih nih khan a van kuai a van a nal ngai le cun zoh ah khan aw ning ti mu ai tangdor ngai mi lo phun cu mata ka chim nak chi po hi aho dah cawnpiaknak hmaan cawnpiaknak hmaan lo ti an thei an thei kho ti lo le pastor bak ai ti ve cu aw Bible ai tlaih bak ve cu aw mah cun nu le nu pa le pa ṭhitumnak kha a hmaan bak ko a ngah bak ko ti bak kha a cawnpiak ve ko hna. Bible ca bak kha a van kuih ve le tin Pathian bia hngal hlah ning law zumh a fawi te, zumh a fawi te ma kha nan Bible ca kha a duhmi lawng te a lak ve hoi le okay ka na okay ma kha a lak te cu a dang ka zohpi ve lai ka ti. One by one ka zohpi ka zohpi ka zohpi ka zohpi ve i mah hnu khan cun ah astak e te, astak e te. Ka chim duhmi cu an khi nu le pa sualnak kong kha ka chim duhmi si lo, ka main point si lo, ka main point cu ti Pathian bia hmang in khan an duhmi agenda le an duhmi mu zumhnak kha an kalpi mi biaknak kha rak kalpi khawh tuk a si. Pastor bak a si ve cu khuar bak si. A cheu cawnpiaknak ummi mi cu mu khuar tuk mi nini cu Pathian bantuk nan si a timi hi a cheu cu cawnpiaknak um mi khoika Bible um lo. Pathian bantuk kan si lo. Cu nu le pa zong nih a cheu nan timi mu nan fate nan timi a hmaan lo takmi kan chimh hna lai. Nan nu le pa Pathian fate kan si nan timi hi nan si lo. Khoika mah cawnpiaknak lai khu dah va lak hna kan va lak hna ka thei bak lo. Nu le pa cu mit hmuh khawh Pathian kan si. No, nan si naisai lo. Bible ca hrimhrim lo. Mit hmuh khawh Pathian hrim nan si lo. Nu le pa nan si ko. Le nu le pa cu nu le pa ning tein upat nawl ngeih ding, ṭihzah ding si tein Pathian mit hmuh Pathian nan si hrimhrim lo. Mah bantuk cawnpiaknak kha lih lawng te si, deu lawng te si, khoika um bal lomi lawng te si. Kan ralrin hau. Khamhnak a tlau kho timi zong hi kei cu cawnpiaknak deu si tin kei cu ka zumh bak. Cu khamhnak a tlau khawh ahcun a fiangmi cu khamhnak kha nangmah te nai hmuh khawh tinak si. Khamhnak nangmah rian a va cang cang. Khamhnak kan timi cu Pathian vel thawng na si, a hram a lai a dongh tiang. Nan khat le ah cawnpiaknak a dir hoimi cu kha khamh na si ko caah khan na duh na pun na nung kho cang. Na ei na din zongah mu na sual ko zong Bawipa a ngaihthiam le van na kai le mah zong kha a hman hlei lo. Khamh a simi cu an nunnak ai thleng hrimhrim ve hoi. An nunnak the ai thlai hrimhrim kha hmuh khawh a si fawn. Cakam hnih len i ralrin bak hau. A cheu cu mu nai zuam lo hin cun na khamhnak a tlau kho ti a timi num. Khat le cun na zumh ahcun van na kai ko lai timi num. Le mah mah cawnpiaknak karlak khan na ralrin bak a hau. Zumhnak cu oh khamhnak timi cu Pathian vel thawng a ra i cucu zumhnak in kan cohlan. Nan cu a zummi cu nifatin te zumhnak in mu zumhnak a dongh tiang tlik zuamnak a tlingmi kan si ve hoi. Kha. A cheu cu mu khi faith healer pawl khi kan uar tuk hna cu he ti thla an cam i an tlu he tiah an i hlok ah mak tuk kan ti. Amah zong khi ka doh thlu lo. Mah bantuk ah khin a cang takmi an um ko ti ka zumh. Cu ve bantukin Satan pa nih ai termi a cawk an um ve lai. An um bak mu cu keimah pumpak nih ka ton ah ka chim a rau tuk lai te. Voi khat cu thiang thla riantuannak fakpi a rak cang i cun thiang thla nih fakpi rian a ṭuanpi mi kan hmuh lio cuahmah lio hin an mak taktak. He te rak caw a rak au ve mi um tin zo ah khan thiang thla a rak i tel bak lo. Satan thlarau lawng te rak si. Cu hmun khat bak ah a cang timi mu. Cucaah kan i ralrin a hau. Kan i ralrin a hau. Zei thawngtha dah an chim? Nan caan minung tampi cu pulpit an dir tein thawngtha chim an chim lo. Bible ca caang khat te an rel le an khar ko. An khar le an duhmi paoh an chim. An khawtlawn ah hna an chim. An vah vehnak hna an chim. Atu lio a cangmi news kong an chim. Zeihmanh thawngṭha an chim lo. Khrih kong an chim lo. Sualnak kong an chim lo. Sual ngaihchihnak kong an chim lo. Bawipa bochannak kong an chim lo. An chimnak khan okay olzaang tu a fawi a fawi tuk in a phavuan tuk in an chim lengmang. Dietrich Bonhoeffer timi um i anih hi German theologian a rak si. Anih hi The Cost of Discipleship timi cauk a rak ṭialmi a si. Anih hi US ah a rak tlawnnak caan a rak nei bal. I US a rak tlawng i mah lio le bang cu the Second World War 1930 hrawng ma si hna ti 1920 hrawng si men la. Mah khan a rak phan i a no book a rak ṭialmi cu US thawngṭha hi ti mah cu 1920 mi cu kum zakhat kan kal cang le kan zual deuh lai ti ka ruat cang tu hmanh le bang cu ya ate US thawngṭha hi ka ngai te New York ah hin te zei thil tampi ka on chim te mu le a cangmi paoh atu lio politic le newspaper kong an chim an chim an chim na te in te Khrih thawngṭha hi ka thei lo ee a ti. Vailamtahnak kong ka thei lo ee a ti. Sual nganak le sual ngaihthiamnak kong le thihnak nunṭhannak kong hi mu pakhat hmanh ka thei ti lo ee a ti. Khrih zultu sinak kong ka thei ti lo ee a ti. A tha chia ngai, a tha chia ngai. Mah cu kum zakhat a si, a luan cu kum zakhat a si. Atu kum zakhat zeitluk dah kan zual chinchin ti ka ruat mu. Kan zual kan zual chinchin. Atu ah khin ti online ah khin mino ca hin ṭihnung ngaimi cu ti Mirang holh an thiam pah cang caah khin Mirang thawngṭha chimtu paoh zong khi an rak hmaan thlu lo cu. Mirang khi kan upat ngai hna tin Mirang khi a deu an rak tam tuk. A hrokhrawl tam tuk. Pathian a hal bak lomi tam tuk. Kanmah Laimi hi mu ca lei cu kan ti kho tuk lo na tin kan zumhnak te caan cu a thianghlim deuh cu. Annih khi cu an nal tuk le an fim tuk le an zer kho tuk mu. Ca khi an ṭial an ṭial le mu khi a mil in an zuar cu an rum tuk cu. An chimmi khi ṭha te ning ahcun ngeih an nuam tuk fawn. Tahchunhnak le an thiam tuk fawn. Mu a cheu cu an tahchunhnak khi pulpit bak an piah la drama bantuk an piah la le khuar bak si ngeih nuam tuk an si te an chimmi khi ṭha ten tam lo na ngeih si ahcun a hmaan mi lo tuk fawn caan caan ahcun keimah cu eh an chimmi ṭha ngai ka ti caan khi um nain tam dawh na zoh i an nunnak na zoh si ahcun an thawngpang na theih si ahcun zoh ai dawh lum thil tam men tuah a cheu cu club hna an kal rih party hna an kal rih A cheu cu mu ai dawh caah lawm hmanthlak hna nih thla ri tikhin a si le oh mi ka ngeihmi pa le an nunning zoh hi cun ai dang tuk cun tikhi zoh thiam ahcun zoh thiam khawh a si ko. Cucaah a pahnihnak ah mu a pakhatnak ahcun an cawnpiaknak khan an theitlai an hmuh khawh a si. A pahnihnak cu an ziaza an ziaza an khan theih khawh a si. An ziaza. Ca Galati ah khan vun ka ta usih law. Galati a ngan panga kan rel tawnmi mu. A hme 22 Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh-awktlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo ti mu. Kha. Hi kan thlarau theitlai. Khrih thlarau taktak a comi, thiang thlarau a co takmi cu hi bantuk ziaza an nei hrimhrim lai ti. Cu a cung a cung deuh hi van zoh rih law a hme hleikua in 21. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, ai dah ai dawhcah lomi thil te hna, siasal bia te hna le doih le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thing a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen, zir an i ngeih, zu an ri, an au, an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ralrin bia ka rak chim cang hna bantuk khan atu kan chimh ṭhan hna. Cu hna cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo, a ti. Hika zawn mu a timi ai telmi mu hnahchuah an hmang a ti. Hnahchuah an hmang a ti. Na hruaitu cheukhat in hnahchuah hmangmi an um ve maw? An thin a hung i a ti anmah zawn cio lawng an i ruat a ti. Cu bantuk hna cu an um sual ve maw? Mi he an i ṭhen a ti. Mi he i remter kha kawl loin zeidah kan i ṭhen lai ti an ruat mu. An thawngtha zong kha kha pakhat i ngaithiam usih, i rem usih ti si loin khan i ṭhen ko usih. Annih cu mah bantuk si, annih cu mah bantuk si, i ṭhen ko usih ti aupi mi an si lai te. Zir an ngei te, an zir. A hnulei tein politics an tuan. Thimnak zong ah khan a hnulei tein biathli tete a thlahmi an um. Thiang Thlarau bochan loin khan mi lungthin kha lak an i tim. Zu an ri te. Okay, mi cu obviously zurit paoh hi mu Bawipa nih a doh kan ti cang hna kha mu. Zu zu cu a sual lo zurit paoh cu Bawipa nih a doh lengmang. In a bik in a bik in Pathian thawngtha a chimmi cu a ngai cun Timothy zongah khan the qualifications of an elder, the qualifications of a pastor tiah hin tampi a tel i mu nupi pakhat lawng a neimi si lai te mu a innchungkhar ṭha a hruai khomi si lai te cun zeiti ri zu tampi a dingmi si lai lo te a rimi si lai lo ee te Nan caan ah kanmah Laimi pastor te tampi hi hi te hi hi a dangdang cu um rih ko seh ti thintawi te pawl le ingchiat te pawl cu caan caan ahcun ho sin poah a chuak tawnmi si i van thlen in a har ngai mu. Nain zu hna cu a fiang tuk ko cu. Zu an rit peng i zu an ram tuk rih ko ahhin cun Thiang Thlarau thil hi an duh lo tinak a fiang ko cu. A kal ti kho bak lo, a kal ti kho bak lo. Hna cheu cu makha atu na ka timi khi si aho paoh hi zumh kan duh caah khan mi khi van hlawt ti khi a har tuk caah khan ti mah a hmaan lo ti kan hngalh mi zong khi Laimi cu ven kan timh lengmang hna cu an nunning a hmaan bak lo an nunning hi Pathian bia ai kalh bak ko timi kha chun chun bantukin thleidan khawh a si ko nain khan mi lungfah kha kan chin lo caah khan he tiah kan ven hna he tiah kan tleh ko hna kan theih lomi cu mah kan tuahnak thawngin khan minung tampi hi hell ram le an panh thluahmah ve. A phu taktak maw? Na chungkhat a si ko zongah kei cu na dawtmi na chungkhat si ko zongah an cawnpiaknak le an nunning kha Pathian biatak he ai kalh ko ahcun na dawt ding cu si nain a ri na chiah piak hau. An au an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna mu. Cucu zeirang ka chim ti cun ka lau tuk cu. Voikhat cu mu pastor zeimi si cu CBC USA ka ti ko lai ti CBC USA meeting a rak um bal kanmah khua ah le kanmah Khrihfabu nih kan rak don i cu meeting lio bak cu an rak ri ko. Pakhat lawng si lo pahnih pathum hrawng an rak si. I khi an ding pah ti cu ka rak theih bal ko. Nain khan mah bantuk zapi pastor te i tonnak hmun ah hruaitu an ding lai cu ka ruat bak lo. Kei cu anmah inn te i mu khi ningani zan maw nuruk ni zan i umhar phiah an din ti ka rel. Van tuak ko hmanh u. Mah bantuk biaknak lei i i tonnak hmanh ah din a poi lo ti an ruah ko hin cun a fiangmi cu zeicah aho ca dah an tuan? Ka ngeih zong a chia tuk mah lio kha mino ka rak tuan lio si le mu ka khuah zong a rak har tuk ka ruah bal lomi thil a rak si. Atu tiang ma cu pastor an si ko. Atu tiang thawngtha an chim ve ko. Atu tiang an Khrihfabu member hmanh an za ngai cu mu. US US tahfung le bang ahcun mu US i pastor Khrihfabu an hruaimi hna cu a cheu cu 50 te hna si ko cu zakhat te hna cu an nih le bang cu mu an tam ngai cu. An au an khawng lai te. Voikhat cu pastor pakhat bak si ko le mah khan puai ah a rak zawh ve. Puai a rak zawh ve i puai dih ahcun he ti a lam ve ko. Ka lau kho ning. Nungak dang he a lam chih ko. A si awk si lo. Lam kha a suak ding ah tin mam tuk kha kan i tel kho ti lo cu. Paul nih timi cu let there not be even a hint of evil among you ti mu. Khi sualnak na tuah lo hmanh ah sualnak a tuahmi a lomi hmanh khi va sala te na tuah cu um ko seh te a tuahmi te an in rial khomi hmanh khi nai ralring lai te mi hmanh ah khan te ah ti khi an in purh dah khomi hmanh khi nai ralring lai te purh dah tiang lo in um khawh ding ca nai veng lai na nunnak hi ti bak si cu mah tluk in mu i ralring kha rak hau. 2014 ah Mirang pastor pakhat pa mu Mars Hill Church timi Seattle, Washington rak um i a rak ṭhangcho tukmi Khrihfabu rak si. Vung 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 pakar an pastor pa cu cauk tampi ṭialmi si. An rak uar kho tuk, chim thiam tuk, ngeih nung tuk mi pa kha si. An member hi thong hlei thum hrawng sang rua ka ti mu. I ani le bang cu biakinn hmanh an tlum ti lo i zeidah an tuah cun live live in khin ai zei i biakinn dang ah khin amah muipi a va cuang i a va lang i live live video in khin an vai pum a fai nak cun kha bia an um cu mu ta chun atu hin kan i pum hna cu mu atu live dang kan thlah cu mah live kha TV ah khin an va cuan i a dang hmun dang mi hna kha biakinn cu an va kal ve ko. Then pastor kha zoh pastor kuttong mu min hmuh in siloin khan TV pi khin thawngtha ngai mah cu an bu kha a va ngan hei ti ko si mu kha. Nain zeidah cang ti si ahcun a tawifian ah a hnu ah khan ai thok in ka vun philh natin khan an vun hlet an vun hlet tikah cun pulpit cung a dir ning le a nun tak kha ai rak i dang tuk. Jesse cun khi a hruaimi hna kha a rak uk tuk hna. A rak uk tuk hna. Hi an bully an ti mu, bullying a tuah mu. Lai cu ka thei lo, bullying cu hrem nek an nek a rak nek tuk hna mu, a rak nek tuk hna mu. Cun a cauk zuarmi kha he ti ai cawng lengmang. Cun a innchungkhar zongah khan an sinpi lo. Thil tampi an van hlat tikah khan ti oh mi hi a hmaan lo an ti. A hnu cun a rian khan an ṭhumh. Kha i cu rian an ṭhumhnak khawh a ruang cu a ṭhat ruang cu ti hruaitu nih khan ṭawan an lak i hruaitu nih khan an ti i an ṭhumhmi kha si. Ka van chim duhmi cu mi si. Khrihfa pa dirhmun na ṭuan ahcun nang zong hi rian nganpi na ngei ve hi mu. Khrihfa pa rian na ṭuan ahcun ni Khrihfabu in na member hna kha biatak an theih ding kha a biapi tukmi si. A min men ṭuan awk ṭha lo cu. A phung men ṭuan awk si lo cu. Pastor tampi ṭuanti zong khi a ṭhatnak tampi rak um ve. Pakhat lawng ṭuan ah khin cun mah duh ning rak kal hi rak fawi te mu. Mah duh nak pial rak fawi te. Hi ka hin kan nih zong hi Bawipa zaangfah in Pathian rian ṭuanpi tampi hmun kan ṭuan timi hi a ṭhatnak tampi um ve. Cun miphun dang he kan ṭuanmi a ṭhatnak tampi um ve. Along cu thawngṭha tha kan chimmi mu ti deuh kan kal sual ah khin ah ya dik nak chim ti ti tu kan nei ve cang cu. Atu cu kan i ṭhen cang kem ka duh lawng he kan i ti kho cang na ting khan kan rak thok ka khan cu ti minung panga kan si le thawngṭha kan chim i caan caan a hman bal cun ka pi a kan auh colh ya ma than na chim a hman tu lo kan ti le khi kan bia zong kha ṭha ti te khan a kan cuai thlai piak tawn mu le ma tu a rak herh tawn. Nan khat le le a poinak cu a cheu cu pastor zong khi a phoih ve hoi cu mi khi a phoih le an mah le mah an i veng tuk ṭha tein khan mu i bawmh lo amah tu an i veng le thim ah an co hoi le ma khi i ralring ngai hoi mu khatin ka bia sa so le ka hei thiam lo te. Ka chim duhmi cu kan ton cuahmah mi a cang cuahmi si lawng kha te ka duh fah do caah ka si ko e. A chim cia ka hmur kan hin a phan tawn natein kan i ven bak a hau ti ka chim duhmi si mu. Kan i ven bak hau zei ruangah zungzal nunnak le thihnak kar bak ah ummi kan si. Nangmah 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 kha nangmah kha Pathian na zumhnak a feh ko hmanh ah tahchunhnak ah na fale te na innchungkhar dang zong kha Zarhfatin te an i pum ve i Pathian thawngṭha biatak an theih lo i he te pum ve cung Pathian thawngṭha biatak theih lo cung hi an tlak ding kha a pam tuk lo maw ti kha chim duhmi si. Nangmah nei fian tuk ko zong ah na Khrihfa member zong kha zarhfatin te an i pum ve caw zarhfatin te Pathian bia kan ngai ve an ti i Pathian nih a hman lomi Pathian nih a thlah lomi Pathian a hmuka a hman lomi mu bia an ngeih ahcun zeitluk dah ngaihchiat a si hna ngaihchiat an si hna Bawipa yak ai pumpeng ve ko cung an ti ve lai nih Pathian he i ton lo ding kha mu ti a nung tukmi a si. Cu ruangah khin online i pastor pawl zong khi i ralrin ti ka duhnak ruang cu ti an zia khi hngalh khawh si lo cu. Online i pulpit ah khin cun kan zia khi a caan caan cun pulpit lawng kan chimmi na kan zoh si ah khan cun na hopo tha dih kan lo ti cu. Nain an sinah an sinah khin na thu dir ve lo cu. A nupi zin dah a chawnh ning a si mu so a va zin dah a chawnh ning a si a fale te zin dah a hruai ning hna a si a Khrihfabu mu rianṭuantu pawl zin dah a hruai ding hna a si mah pawl zong a biapi tuk mu an lungput an ziaza an theitlai na hmu kho ti lo cu an thawngtha na ngeih cang cu na an theitlai na hmuh lai ti ahcun ti an zia kha na theih hau cu cun pastor zong khi Khrihfabu ngan tuk pastor zong khi ka duh tuk lo a ngan tuk khan cun pastor le member an i thei kho ti lo cu cu khan pastor kha khi very easy to Fake it till you make it mu. I ti ter a fawi tuk cang. Nan pastor Khrihfabu a fa lomi kha cu mu khi innchungkhar bantuk si caah khan an an ralring tu hau cang cu. An i ven tu hau cang cu. An nun zong an zoh hau cang cu mu. Kha. Cucaah tahchunhnak atu tlang nan ra ko hi. Na kan hmuh bak ko hi kan nih cu. Zeihmah kan i thup kho lo hi. Chun he zan he na kan hmuh ko. Kan thut dir ning, kan rian tuan ning, ka dawt hi bia kan ruah ning zong hi tampi na kan hmuh ko. Ca rak kan zoh la kan thei tlai that lo si le okay nan nih cu nan thei tla lo nan thawng kai kho lo nan ti i nan duh cun okay ka ti ve ko lai. Nan nan kan hmuh bak cu ta. Na kan theih bak cu ta. Nain na kan hmuh i na kan theih i kan chimmi le kan nunnak hi ai hnih ko ahcun ngeih awk a ṭha ve lo maw ti kha kham ka chim ka duh mu. I ai hnih lo suah cun rak kan chim ve ti cu ka ti ka duh mu. Minung cu a caan caan cu kan hmu kho lo cu. Cun ti ka van ti lai. Now prophet a cheu hi now prophet kan si an i hngal lo. Now prophet popo hi now prophet kan si ti an i hngal lo. A cheu cu an i tinhmi kha a ṭha tuk ko. Nain an rak zeitluk i tinhmi a ṭhat ko zongah na lam nai palh ahcun nai palh cikcek cu ta. Tlik zuamnak ah khin zeitluk na thazaang chuan mu na thinlung na thazaang dihlak na tlik zongah an rak khiahmi lam si lo i lam dangpi na va tlik ahcun na ong hlei lai lo si ko lo maw? Ka chim cu now prophet cu an lung an tak tuk an duh fak tuk ve an i biatak tuk ve mi sernak an nei tuk ve nain an cawnpiakmi le mu an i fin ning kha a hmaan lo si ahkhan cun an pial ve cu ta. Cu ruangah khan pakhat le pakhat kan i ven a hau. Pakhat le pakhat kan i ven a hau mu. Kha. Cucaah Bawipa nih ralrinnak a kan pek. Zeidong ah lamka le lampi ai pehtlaimi si zei lam dah na zulh mu na zulhmi lam cu ho thawngtha na ngeihmi si a biapi tuk cu minung tampi cu kan zohmi khi kan zulh tawn hna cu amah bantuk si kan duh tawn hna cu mu i ralrin bak hau. Atu mino pawl tlangval pawl an uar ngaimi mu homi cu Andrew Tate te pawl le Jordan Peterson pawl khi Khrihfa min an hman ve cu mi khi Bible ca an lak ve cu natin an chimmi khi nge ahcun ṭihnung taktakmi si ṭihnung takmi si. Jordan Peterson zong khi Bible ca cu a duh ngai Bible ca ai chirchak ngai tein Khrihfa ka si ti hi a chim ngam bal lo. Cu bantuk pa cu kei cu zu hlah ka ti ko hna. Khrihfa ka si ai ti bal lai lo. Nan Khrihfa phung le Khrihfa lam le Khrihfa theithlai dah duh tuk fawn. Le biaknak cu a tenh tuk ve, Pathian cu a tenh tuk ve. Le kham ko cu a tha ve ko e, natin atheist pawl ahcun mu. Nain ka ko uar hlei lo, zunung ah Khrihfa kha a duhnak lawng ai lak i a ning pe ai la ngam lo. Khrihfa ka si cu ti a chim ngam lo nih cu. Nu le pa tampi nan thei lai lo ka chim duhmi hi ti kan minung um ca kan minung pa ka chimmi hna si ti. Mah pawl hi i ralrin zong hai mi si. Ca an tampi an tampi lai ti mu an tampi lai an tampi lai. Ca ho thawngthan na ngeihmi si ho dah na zulhmi si timi kha nai ven hrim hrim a hau mu. Cun a donghnak ah nangmah zong kha i zoh ve a donghnak mu hi kong mi mi lawng va zohnak si lo nangmah zong kha i zoh ve keimah zong hi Khrihfa deu ka si sual maw ka chimmi le ka phuanmi le ka nun ning hi ai hnih ve maw mi a biapi tukmi deuhmi cu si mu cu kan hmuh te lai atu a hme 20 a ra te lai Bawipa Bawipa a ka timi paoh vancung pennak ah nan kai lai lo vancung pennak nan lut lai lo te nangmah nai zoh ve hau cang keimah ta Khrihfa tak ka si maw asa Khrihfa deu dah ka si ka chimmi le ka zumhmi le ka nunning hi ai hnih ve maw Khrihfa cu an theitlai in hmuh ko lai na nunnak ah Khrih theitlai hi a um ve maw na ngeihmi thawngṭha zong an um ve maw mu ca kan nunnak ah Satan pa hlennak rap kan tlak hna lo pakhat le pakhat mu ralring tein i veng hna sih. Kan chim kan rel khomi Bawipa tu nih kan tuk te thar thluachuah pe pek ko seh. Bawipa thlacamnak ca kan khar hna lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak he min nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an suah tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen.